Ndinali munthu wosachedwa kupsa mtima ndi zina zilizonse. Munthu akandilankhula zoyipa, sindimachedwa kuyiyambisa ndewu. Ndikamva anthu akukamba za ine, sindimaupeza mtima koma ndiyankhepo ndikukangana naye kapena kugawana naye zina ndi zina. Koma ndikukula, ndinaona zoti khalidwe ili si labwino, lizandichimwisa ndipo lizandipasa mavuto aakulu. Koma ndinayeneka kuti ndilipezere mankhwala. Sindinachedwe, ndinapita kwa agogo anga ndikukawauza kuti ndikufuna mankhwala oti ndisamangopsa mtima ndi zina zilizonse, nziupeza mtimawu munthu akandiputa. Ndipo agogo anga mosachedwetsa anatenga botolo la mankhwala ndikundipatsa. Mankhwala awa, ukapsa mtimamo uzikadonthesera pa lilime pako madontho 5 ndikutseka mkamwa mwako kwa 15 minutes, ndipo mkwiyo wako uzikatha. Ndinatengadi mankhwala. Kenako ndimati ndikayambana ndi anzanga ndikupsa mtima, ndimadonthesa madontho a mankhwala pa lilime panga nkutseka mkamwa, ndipodi mkwiyo umanditheradi. Patatha nthawi, ndinapita kwa agogo anga kukawathokoza kamba ka mankhwala aja anandipasa. Agogo, ndinathokoza kwambiri kamba kwa mankhwala aja. Chipanda mankhwala aja, sindikudziwa kuti mkwiyo wanga ukanandibalira zotani. Iwo anamwetulira nati, "Mwanawe, aja ndinakupatsa aja sanali mankhwala, anali madzi enieni. Ndipo chomwe chakhala chikukuthandiza nkuthesa mkwiyo wako si madziwonso ayi, koma kukhala chete. Ndinakupasa madzi, ndipo loko yemwe iwe unali naye mu ubongo wako ndi wakuti omwe uli nawo ndi mankhwala, ndipo wayenera kutsata malamulo a mankhwalawa oti usatsekule kukamwa kwa 15 minutes kuti mankhwalawa agwire ntchito. Ndipo system iyi imakupangitsa kukhala chete. Cheteyo ndi yemwe amathetsa ndewu zako." Anzanga, mukuonera, mkwiyo susunga m'bale. Kamba ka mikwiyo, ena amadana ndi achibale obadwana nawo, makolo owabereka ndi anzawonso. Koma mkwiyo ndi chinthu cha simple kuchipanga control wekhawekha pophunzira kukhala chete, kukhala ngati sukumva kanthu ukumva, kukhala ngati sukuona koma ukupenya. Ndipo pa ichi, m'malo moti ukanakhala ukumenya wekha nkhondo kumavulala, Mulungu ndiyemwe amakumenyera nkhondoyi. Phunzirani kukhala chete pa zinthu zomwe zingathe kukupsesani mtima kapena kukupasani matsoka ena ndi ena. Pangani share uthengawu.